Om Swastiastu. Bagi para penggemar seni pertunjukan wayang kulit Bali, dalam video-video kali ini saya akan mengangkat berbagai isu yang sering terjadi di dalam kehidupan masyarakat Hindu, khususnya di Bali. Semoga video pertunjukan ini bisa memberikan inspirasi sekaligus bisa menjadi bahan renungan bagi kita semua. Untuk mendukung channel ini, jangan lupa klik subscribe dan jangan lupa klik tombol like dan share kalau Anda suka dengan tayangan video ini. Blong, mainan ci malu, Blong, mainan, Blong, mainan, Blong. Engkén, Jeng. Pai, Blong, utang-utangan cainé, jeg ngenyit cara udang Raja Muda Drama Gong Bintang Bali Timur pidan. Waké suba dané orang penting jani, Jeng. Penting kéngkén? Pidan tusing ada nak ngramang waké, lengeh cara wakéné sing ada nak ngrunguang. Men? Jani sekaté bakal ada pilkada pemilihan bupati, kayang rakyat ané lengeh, ané uyang-uyangan cara wakéné, jeg milu masih dadi orang penting jani. Dadi kéto? Jani waké harus sangkep kepala désané, sing koné dadi ngenepin koné. Tur jani sangkep maan kopi, maan senék, tur masih-masih maan nasi kotak. Dadi maan magenep sangkep, Blong? Salah satu calon bupatiné koné bakal teka maoman warga. Apang iraga sepakat ngaé kebulatan tekad. Soalné palinggih Ida Ratu Ringsir masih suba nyerendeng. Men, apa hubungané calon bupati ajak palinggih Ratu Lingsir nyerendeng? Calon ento koné kal maturan palinggih, plus biaya melaspas lan langsung nyak ngenteg linggih kéto. Pih, men, cai dadi damu Ida Batara ngudiang kén ci, Blong? Kan aluhan iraga, anyar nyemak baju anyar kén maudeng ngenjik ka pura, jeg mabakti menékén lima pang lima dén pragat ba. Kan suba ada nak nyak itungan palinggihé, éngkén ci? Pih, jeg semangat san ngenah cia. Semangat ulian apa, Néng? Biasa gén ja. Semangat ulian maan kopi, senék, nasi bungkus, apa buin nyén misi di mulih mimbuh maan uang saku, bah, waké jeg majungkir orina kén klian di aspalé jeg siap gén waké oké-oké dén. Wih. Jeng, Jeng, omong-omong, kayang pemilihan bupati né kal teka né, calon ané encén jatiné kal pilih cai? Blong, eda suba milih calon bupati ané tusing serius, ané tusing seken-seken nyatné dadi bupati. Ada calon sing seken-seken nyatné nyalon? Ada. Ané engkén? Ané tatkala kampanye atau tatkala masimakrama to, Blong, ané ngorang ia maju sangkaning mengikuti aspirasi rakyat, atau tuah karena kajudi oleh partai, atau masih karena merasa terpanggil untuk mengabdi. Ento artiné sing serius, sing seken nyat ento dadi bupati. Ngudiang kéto? Ento ngudiang dadi bupati karena nuutin keneh anak lén. Engkén benehné to, Jeng? Yén ada lantas mani puan rakyaté ngorin ia apang dadi dagang céléng, apa dadi dagang céléng tuutin? Men yan seken keneh dadi bupati, engkén benehné satuané? Yén mula seken-seken. Oh. Patutné uli ngawit ia suba ngorahang. Tiang bareng pilkada sawiréh tiang dot pesan dadi bupati. Tiang dot pesan dadi penguasa. Kéto mara sajan seken-seken adané to. Pang sing misi lek-lek, atuh malu-malu kucing to. Sing cocok sing rakyat to, to. Wah, juari orin cai calon to ngorang kéto. Ngudiang sing juari? Warga masyarakat jani to kan ngalih orang jujur, orang ané demen terus terang. Jani kan liu calon to sing terus terang. Ah, da suba ento sangetanga, jawaté terus terang, jawaté tusing. Yang penting kan programné melah. Uli programné to tolih, Jeng. Program engkén? Misi pendidikan gratis, misi kesehatan gratis. Yén suba liunan misi gratis-gratis ento, jeg ento dén suba pilih. Tapi, Blong, yan tolih uli selebaran, uli spanduk to, to, uli balihoné to, asli aben jeg patuh gén janjin-janjin calon to. Wah. Bah, engkén? Yan suba patuh ngenah programé kan malih élahan dadiné raga milih. Dadi kéto? Jeg pilih gén ané suba ngemang pipis kén désané, ané suba ngemang pipis kén banjaré, tur kén masing-masing individu rakyaté. Yén suba ngemang pipis artiné engkén calon ento suba ngerti bahwa demokrasi ento intiné take and give. Bih, misi ngomong-ngomong kéweh kéto, Ci, oh. Apa madan kéto? Bani nyemak, bani ngemang, bani korupsi, bani masih magé, bani tangkep KPK, men bani masih di penjara. Blong, blong, blong. Ancruk, Ci. Ngujang ancruk? Yan makejang lantas calon to bani ngemang pipis, engkén, cén pilih ci tonton to? Waké kan anak pejuang demokrasi sejati, adil dan objektif. Dadiné pipis uli dija dén teka pasti kal trima. Atau baju kaos warna apa gén teka pasti tetep kal jemak. Kan pejuang demokrasi. Artiné apa ada kal juang. Oké, to. Calon né besik kan suba ngemang pipis anggon renovasi pura. Men calon né lénan suba masih ngemang pipis anggon ngaé koperasi. Terus ané besikan nyumbang tapakan barong, ané lénan ngemang tanah negara anggon wantilan. Wih, iya yan pikir-pikir blong jeg luung sajan artiné to, pejalan demokrasi jani to. Apa buin Bali né gumi seni, gumi berbudaya, jeg makejang artiné to calon-calon to ngerti-ngerti. Engkén patut iraga bermain cantik atau bermain seni to. Oh, wiréh makejang jani suba ngerti-ngerti. Jani pilih gén ba calon ané suba ngelah pengalaman memimpin. Maksud ciné? Apa buin yan suba mula keturunan pemimpin, kumpiné taén dadi raja, buyutné taén dadi stadtholder. Apa madan kéto? Raja pilihan Belanda to. Atau bapané taén dadi pangawa. Jeg sinah melah guminé wiréh suba totosin pemimpin. Dadi bisa kéto? Sinah suba sing ngetor entutné dadi penguasa, wiréh suba ngelah warisan getih pemimpin. Yén makejang lantas ento caloné turunan raja engkén, encén pilih ci? Pah, yan kaito kadakné, ané encén pilih ento suba sing penting buin pikiran céng. Nu tungjang itu, ané encén pilih patuh dogén to. Patuh engkén? Iraga konyangan kal dadi panjak. Hah? Jangan dadi panjak. Men iraga milih raja, kan jelas iraga dadi panjak. Dadah, bengko basang sayur, uyak pilkada.